He kaipatu mīti o mua kua huri ki te ao mātauranga hei oranga mōna. I tū te rā whakawhiwhi tohu o Te Kuratini o Waikato i te rangi nei. He pupuru roimata tēnei pāpā. I'd say take the leap. It's um you've got nothing to learn, lose and so much to gain. Um, life starts when you choose it to. You're never too old to learn something new and. Ko Ngahina McLaren tēnei, he taonga nui mō tōna whānau kia whai tohu mātauranga a ia hei oranga mō rātou. My world before I came to school was just waking up and going to work, going to mahi and, and cutting up meat, but this has opened my eyes and I, you know, all I can see for myself is such is, is a better future. I te rā nei ko te pōtaetanga o Te Kuratini o Waikato, ko Diana rāua ko Hera i whiwhi i te karahipi whakamaharatanga mō Te Arikinui Te Atairangikaahu. Oh, it's just a privilege and an honour to receive an award that's named after such a prestigious lady. Um, it's, yeah, a real honour for me and my family. Kei te noho whakahīhī Te Kuratini o Waikato i te tokomaha o ngā tauira kia puta ō rātou ihu. Nō ngā momo akoako mahi katoa ēnei tauira. Ko ētahi he tāngata mahi rorohiko, ko ētahi he tāngata karikari māra. Ko ētahi he tāngata mahi tapuhi. Nō mātou tonu te hōnore kua riro mā mātou ēnei tauira e opeope kia taea e rātou te roha i ō rātou nā parirau kia putaputa katoa ki roto ki aua tūmomo mahi. Nō mātou te hōnore, nō rātou te rā. Ināianei mō ētahi o ngā tauira, ka taea e rātou te tū tahi me ngā rangatira o te ao. Potaka Maipi, Te Karere.